ubu twinjiye ku rugamba muri operation bikorwa bikomeye bibyutse bihanganisha abarwanyi ba MLDP twirwano M23 na coalition yose ya FARDC tubagezaho urugamba rugeze n'ibice byukiyemo imirwano iri guza igisirikare cya AFC M23 na FARDC muri amakuru turavuga ko imirwano ikomeye n'ibitero bikomeye bya Kinshasa bitangirijwe kuri AFC M23 mu misozi ya Mijumbo yitegeye territoire ya Uvira ndetse bikemezwa ko ari imisozi y'ingenzi mu bikorwa bikomeye bihuza MLDP twirwanaho ndetse na AFC M23 mu kurinda ibice bya territoire ya Minembwe. Ubu tuvugana tugiye kwinjira muri operation itomoye y'ibikorwa bikomeye bibyukiye muri aka gace. Igitero cya FARDC cyagabwe n'abasirikare muri hagati ya 400 na 490 kuri AFC M23 uburyo kimwe bikwemezwa ko M23 ku bufatanye na MLDP bongeye gutanga isomo rikomeye ku basirikare ba coalition. Ingomere nyinshi za FARDC zongeye gukomereka mu bitero bikomeye n'umutego batezwe na AFC M23 tugiye kubyinjiramo. Turabwira ko ongeye kumvikana ingomere nyinshi mu rugamba ruri kumvikana muri aka gace, impfu z'abasirikare benshi ba coalition ndetse kugeza ubu n'umwitanginizwa n'isomo rikomeye ritanzwe na AFC M23 n'urugamba rukomeye ruri kumvikana n'imbundano n'iziremereye ruri guza AFC M23 na FARDC. Ese kubera iki bitero bikomeye bimaze iminsi bitegurwa na FARDC bitangirijwe mu misozi ya Mijombo muri groupement ya Mijombo hafi ya territoire ya Uvira ndetse bikemezwa ko hari base militaire zikomeye za MLDP twirwanaho AFC M23 byose turaje tubivuge hagataho. Urugamba rukomeye igisirikare cya AFC M23 kirwerekeje Kisangane. Ubu tuvugana birikomezwa ko abasirikare bakomeye mu gisirikare cya AFC M23 barwanaho rukomeye mu bitero bikomeye na operation zikomeye bazerekeje Kisangane nyuma yuko ibigambye bitero bikomeye byazengereje igisirikare cyose cya FARDC byakubitemo abasirikare ba FARDC yicwa ry'abarinzi bakomeye itwikwa rya defense za Kinshasa ndetse n'ibitero bya drone za AFC M23 zimaze iminsi zizengereza coalition ya FARDC. Ubu tuvugana birikomezwa ko abarwanyi ba AFC M23 bari kwinjira Kisangane. Ubu tuvugana birikomezwa ko ibitero bya mbere bya AFC M23 byagabwe mu ijoro rishyira mu gitondo cyo kuri tariki bikemezwa ko tuvugana abasirikare ba coalition bongeye kwicwa na AFC M23. Harongera kumvikana operation ikomeye yakozwe na AFC M23 na ambush rutura yateza abasirikare ba coalition bari berekejwe kugeza ubu mu bice bitandukanye bya Kisangani nakorerwa diploma rutura ibikoresho bikomeye bya Kinshasa. Kugeza ubu birikomezwa ko ari ambush yaseze abasirikare bagera ku 8 bakomeye mu gisirikare cya FARDC bico mu bitero bikomeye bya AFC M23. Ubucancuro ukomeye urushinzwe ibikorwa bikomeye by'ibitero by'itumanaho ndetse n'ikoranabuhanga byageza M23 yacakiwe na AFC M23. Noneho turuka kuri operation bikorwa bikomeye biri gukorwa na AFC M23 kuva muri axe ya Kisangani no kugera muri Kisangani rwagati biri kuzengereza coalition yose FARDC biri guhishura intambara yero n'ibikorwa bikomeye biri gutegurwa na AFC M23 muri aka gace. Ibi byose turaje tubivuge hagataho. Ibitero bikomeye n'intambara y'ubutita muri territoire ya Rucuru. Ubu tuvugana birikomezwa ko abasirikare ba AFC M23 babyutse bahangana na Wazalendo Nyangaruye Dome. Abasirikare ba FDLR kugeza bamaze guhabwa ramfuri ikomeye ikubiye bukuru muri etat major y'igisirikare cya Congo FARDC. Birikomezwa ko abasirikare ba Wazalendo ndetse na FDLR n'abasirikare bake ba FARDC bongeye kwisiga insenda ku rwego rwa nyuma no guhabwa ubufasha bukomeye bw'abasirikare ba Special Forces bazwi nka HIBU mu gisirikare cya Congo FARDC bagomba gufasha abasirikare no ku bitero bikomeye byo kwataka AFC M23. Muri iki gitondo hongeye kubyuka igitero gishya cyongeye kubyukirizwa kuri AFC M23. Amasasu abyutsa turaguritswa muri iki gice ndetse kugeza ubu n'imyotsi yuzuye ikirere nyuma bombe rutura ziri guza abasirikare ba AFC M23 na FARDC. Ikikango gikomeye cyongeye gutaba abaturage batuye muri aka gace ni raporo zikomeye tugiye kugaruka mu bikorwa bikomeye biri guhanganisha igisirikare cya M23 na coalition ndetse kugeza ubu ni inkuru zikomeye turatoza kuri society civile yo muri aka gace iri komeza iby'ibitero bikomeye n'imirwano iri kuhanganisha igisirikare cya M23 na FARDC.
Ramforo n'ibikorwa bikomeye by'ubufasha Kinshasa yahaye abasirikare bari muri aka gace kugeza ubu bayobowe na General Opotuklame Ngaruyedomi umuyobozi wa Zarendo kugeza ubu kuri AFC-23 byifashe bite. Ubufasha bwa FARDC buri guturutswa muri bihe bice kugira bukandagire muri teritwari ya Rucuru ibice byinshi bigenzurwa na AFC-23 ndaje mugize operation Kanku kandi muri kibitero biteye n'iby'urugamba ruramutse muri aka gace rusakiranye abarwanyi ba AFC-23 ibi byose turaje tubivuge hagati aho tuzindukanye amakuru y'ubutasi mu bikorwa bikomeye n'ibikorwa Kinshasa iri gutegura mu Minembwe. Ubu tuvugana iminsi igera kuri 3 irashize ibitero bya FARDC ndetse kugeza n'abarundi bihagaritswe mu Minembwe ndetse birikomezwa ko hamaze gutangizwa umugambi musha n'ibikorwa bikomeye byo kwataka Minembwe ndabanje gutegura urugamba rukomeye mu bice bitandukanye bya teritwari ya Uvira. Ubu tuvugana birikomezwa ko amazi iminsi akorwa diplomatura y'abasirikare benshi b'abarundi abasirikare ba Tanzania abasirikare ba Angola ndetse n'abasirikare ba Coalition yose FARDC bari kwisuganyiza mu bice bikomeye bya teritwari ya Uvira mu gutegura ibitero bikomeye byo gufata Minembwe ndetse kamburwa MRDP twirwaneho na AFC-23. Ubu tuvugana birikomezwa ko operation mazi iminsi igera kuri 7 itegurwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse n'ubutegetsi bw'u Burundi by'uburyo kibagiye gufatira ibice kugeza ubu nakabuza ndetse operation igiye gukorwa muri aka gace akaba ari gukubura ibikorwa byose bya MRDP twirwaneho ndetse na AFC-23. Tugiye kugaruka uburyo cy'inkuru z'ubutasi zivuga uburyo cy'u Burundi na FARDC muri gutegura ibitero bikomeye bikomatanyije bagiye kwifashamo na Tanzania ndetse na Angola no kwirukana MRDP twirwanaho AFC-23. uburyo cy'Coalition ishaka kugenzura ibice bikomeye no gufata Minembwe ndetse kugeza ngizabafasha kwivuna no gutatanya ibikorwa bikomeye bihuza MRDP ndetse na AFC-23 n'ingingo zikomeye zijya kwitwinjiza mu nkuru zikomeye ni ku mutekano politiki na diplomasi. Ubwo turagaruka mu rugamba rwa Mushaki ndetse na Karuba n'ibindi bice bikomeye biri kumvikana mu operation zikomeye zirwo z'igisirikare cya AFC-23 na FARDC. Ariko nanone nitwasoze zinkuru tutagarutse mu rugamba rukomeye n'ibikorwa bikomeye biri kumvikana mu ntara ya Ituri. Ubu tuvugana umutwe wa Liberation kugeza ubyutse mu minsi mike uri kurwanya ubutegetsi bwa Kinshasa bwongeye gutega ambush rutura igisirikare cya FARDC. Kugeza ndambush yatezwe cortege y'imodoka zigera kuri 12 z'igisirikare cya Kongo FARDC kugeza zatezwe umutego mutindi n'uyu mutwe w'imindura amatwara muri komeza w'abasirikare benshi ba Coalition bongeye kwicirwa mu gitero gikomeye batezwe n'uyu mutwe. Ubu tuvugana ari kumvikana ifatwa ry'ibice bishya n'ibindi bikorwa bikomeye biri kumunga igisirikare cya Kongo FARDC. Turasha twinjira mu bikorwa bikomeye na operation zikomeye ziri kumvikana mu ntara ya Ituri n'ibikorwa bikomeye kugeza biri guhanganisha bikomeye igisirikare cya FARDC n'uyu mutwe uri gutwererwa AFC-23. SM-23 koko haba hari aho n'uyu mutwe uri kurwanya ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse kugeza uri kwemezwa ko ushyigikiwe na AFC-23 mu gukomeza urugamba na tekinike nsha zo gufata ibice bikomeye bigenzurwa na FARDC. Ibi byose ni uko mu nkuru zikomeye ni ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kwinjiramo. Ikaze na nshuti z'akadosoka turenge turabatumiye muze twongere tubane nibone mushya. Turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukore kwijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kubana twana kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tuguhaye ikaze. Mu buryo burambuye dutangira amakuru yacu mu misozi ya Bijombo ihana imbibi na teritwari ya Uvira kugeza ubu imisozi igenzurwa na AFC-23. ubu tuvugana habyutse humvikana imirwano rutura iri guhanganisha abarwanyi ba MRDP twirwanaho M23 n'abasirikare ba Coalition n'ibitero bikomeye biri kuvuga ko byatangijwe na Kinshasa mu gitondo cyo kuri tariki ku isaha y'isa 10 nibwo igitero cya mbere cyagabwe kuri AFC-23. ubu tuvugana biri kwemezwa ko ari kumvikana intambara y'amagasa iri kwifashishwamo imbundano n'iziremereye. Urufa rw'amasasu rwongeye gutitiza abaturage batuye mu bice bikomeye by'umwihariko abatuye mu bibaya byunamiye n'imisozi ya Mijombo. Amakuru ari kwemeza ko imisozi ya Mijombo imaze igihe kirenga amezi 2 igenzurwa na AFC-23 harimo ibikorwa bikomeye birimo n'ibirindo bikomeye bya AFC-23. ubu tuvugana
biri kwemezwa ko kugeza ubu igisirikare cya FARDC cyatangije ibitero bikomeye muri iki gice bagamije gusenya ibikorwa bikomeye bya AFC M23 ndetse kugeza ubu no guhagarika ubufasha buhabwa MLDP butanzwe n'abasirikare ba AFC M23 bari muri aka gace. Kugeza ubu ni mu gihe amakuru dufite yemeza ko abasirikare ba AFC M23 bafite ibikorwa bikomeye bya gisirikare muri aka gace bibafasha gutangiza ibikorwa bikomeye kuri FARDC ndetse no gutangiza urugamba kugeza rw'ibikorwa by'ise sensibilisation no kwambura ibice bikomeye FARDC muri Sud Kivu. Ibitero bikomeye biturutswa muri iyi misozi igenzurwa na AFC M23. Nanone bikemezwa ko umusada wose uhabwa igisirikare cya MLDP twirwaneho uturutswa muri aka gace utangwa n'abasirikare ba AFC M23. Ibi byose nibyo byatumye FARDC itangiza ibitero bikomeye muri aka gace ndetse no kugerageza kureba uburyo ki yatatanya ibikorwa bikomeye bya AFC M23 bitangwa kuri MLDP twirwaneho AFC M23. Ubu tuvugana biri kwemezwa ko gikomeze kumvikana amasasu menshi ku ruhande rwa MLDP twirwaneho ndetse na AFC M23 n'ubutegetsi bwa Kinshasa bwongeye kurya karungu ku buryo bukomeje kongererwa umusada na ramfort ikomeye y'abasirikare bakomeye cyane ba Kinshasa bakomeje guturuka mu bice bitandukanye bya muri Sud Kivu. Ubu tuvugana biri kwemezwa ko igitero gikomeye cy'abasirikare ba FARDC cyaturukijwe mu bice bitandukanye bya territoire ya Uvira baza kungana n'abandi basirikare bakomeye baturutse hafi y'inzira zerekeza Karemye nk'uko kugeza amakuru akomeye tuyatoza ku baturage batuye muri iki gice. Biri kwemeza ko ubu tuvugana igisirikare cya AFC M23 gikomeje kwirwanaho ndetse kugeza ubu no kurwana kinyamwuga kirinda ibice bitandukanye byose kigenzura muri aka gace, kurinda abasivile ndetse n'ibyabo n'ibindi byinshi biranga abasirikare ba AFC M23. Amakuru ariko kwemeza ko nubwo igisirikare cya FARDC gikomeje kongererwa imbaraga n'abasirikare bakomeje kuza gutanga umusada baturutse mu bice bitandukanye byo muri Sud Kivu bakomeje kuneshwa bikomeye n'ibisirikare ba M23. Ubu tuvugana biri kwemezwa ko bamwe mu basirikare ba Kinshasa bamaze guhunga ibikorwa bikomeye n'urugamba batangije kuri AFC M23. Inkomere nyinshi zongeye kugaragara byibuze muri iki gitondo zipakirwa amakamyo zerekezwa muri territoire ya Uvira rwagati. Ibi byose bikagaragaza gutsindwa gukomeye kwa FARDC ndetse biri kwemezwa ko kugeza abasirikare benshi ba FARDC kugeza ubu bakomerekeye mu bitero bikomeye bagabwe kuri AFC M23. Amakuru ariko kwemeza ko kugeza kuri iyi saha iby'ibikorwa bikomeye na operasiyo zikomeye muri iyi misozi ziri guhanganisha igisirikare cya MLDP twirwano M23 na FARDC. Izi ni update z'ibikorwa bikomeye by'urugamba rukomeye Kinshasa ugiye kubyikiriza kuri AFC M23. Kugeza ubu ni inkuru zikomeye tugikurikirana akantu kandi ku by'urugamba rugikomeje kujya imbere muri gusa igisirikare cya MLDP twirwano M23 na FARDC. Ni inkuru ziraza imbere turagezaho raporo zikomeye zigaruka ku bikorwa bikomeye ndetse kugeza ubu n'umusaruro mbombe wavuye muri ibi bikorwa bikomeye bibyutse bihanganisha AFC M23. Turababwira niba Kinshasa yashoboye gukora igisirikare cya AFC M23 muri aka gace gusenya ibirendo bikomeye bya MLDP twirwano AFC M23 ndetse no guhagarika ubufasha M23 ihereza igisirikare cya MLDP kugeza ubu nk'uko ariyo nombero y'ibitero byose bya FARDC, cyangwa se niba koko AFC M23 yakomeje kwihagarara no kurinda abasivili batuye muri aka gace igasubiza inyuma ibitero byose bya FARDC. Ibi byose biba bikubiye muri raporo zikomeye z'amakuru turabagezaho mu masaha araza imbere agaruka kuri leta z'urugamba urubyutse rusakenya abarwanyi ba AFC M23 na FARDC. None kandi biri kwemezwa ko abasirikare ba FARDC bongeye guhura n'ishyano rikomeye mu ntara ya Ituri. Ubu tuvugana Ituri ikomeje kumvikana mu rugamba rukomeye ruguze igisirikare cya FARDC n'umutwe kugeza wa Liberation uherutse kuvuka muri aka gace byakamijeje. Kugeza arugera kumvikana ambushi rutura batezwe n'uyu mutwe ku munsi w'ejo. Ndambushi biri kwemezwa ko wafire mu basirikare bagera ku 9 bakomeye mu gisirikare cya Congo FARDC. Hongera gutwikirwamo imodoka iri mu bwoko bw'ifuso y'igisirikare cya FARDC iri pakiwe ibiribwa byari bigenewe abasirikare ba coalition. Biri kwemezwa ko mu ntara ya Ituri ibitero bikomeye cyane by'uyu mutwe biri gutuma igisirikare cya FARDC gitakaza ibice byinshi muri aka gace. Ubu tuvugana
zimwe muri raporo zikomeye ziri gusorwa n'igisirikare cya Kongo FARDC bari gushinja igisirikare cya AFC-M23 kuba aricyo kiri gufasha uwo mutwe ndetse kugeza ubu mu mutwe ukora mu nyungu za AFC-M23 mu bikorwa bikomeye byo gukomeza gufata uduce ngo bifitwe na AFC-M23 n'ibindi byinshi. Ni inkuru zikomeye zigeze zigira icyo zivugaho na AFC-M23 ikomeza kwemeza ko ari propaganda zikomeye z'ubutegetsi bwa Kinshasa. Nanone kandi biri kwemezwa ko abasirikare ba coalition ya FARDC abasirikare b'abarundi by'umwihariko n'ingabo za Tanzania bari gutegura ibitero bikomeye byo kongera kwataka teritwari ya Minembwe. Ubu tuvugana iminsi 3 irashize bya bitero bikomeye cyane bya drone za FARDC, ibitero byo ku butaka bigabwa n'abasirikare bakomeye biganjemo abarundi bigamije kwirukana MLDP no gufata ibice byatwirwaniho bitagabwa muri aka gace. Amakuru ariko kwemeza ko igisirikare cya FARDC ndetse kugeza ubu n'igisirikare cy'u Burundi n'abafatanya bikorwa bacyo bamaze iminsi bategura ibitero bikomeye kugeza byo kwataka noneho teritwari ya Minembwe igahita ifatwa na coalition ya FARDC. Bikemezwa ko imigambi mitende n'ibikorwa bikomeye by'urugamba ruri gutegurwa muri teritwari ya Uvira ariyo kugeza ubu FARDC bazataka MLDP twirwano AFC-M23 muri aka gace haturukijwe ibitero. Amakuru ari guhamya ko diplomatura z'ibikoresho biri kuzanirwa kwa resource ya FARDC muri aka gace. Abasirikare benshi kugeza barimo ba Angola n'abasirikare b'abarundi na Tanzania bamaze kugera muri teritwari ya Uvira mu guhuza imbaraga na FARDC. Amakuru ari kwemeza ko guhagarika ibitero bikomeye muri aka gace kwa FARDC ari kubanza bisuganya ndetse kugeza no kujya inama n'igisirikare cya Tanzania na Angola mu kwiga urugamba rw'uburyo bagomba kwataka MLDP twirwanaho AFC-M23 kugeza ubu. Mu makuru y'ubutasi dutoza muri coalition ya FARDC biremezwa ko bamaze iminsi batsindwa operation y'ibitero bikomeye bagabwa kuri MLDP twirwano AFC-M23 bigashingira ko kuba badasangiye mu buryo bungana amakuru no guhuzagurika gukomeye guhuza igisirikare cya coalition ya FARDC bikagendana no kuba ingabo za Tanzania Angola zeretse kuza muri rugamba zikiri nshaka mirongo imbere ku rugamba ndetse kugeza ubu bataratamenya strategy z'urugamba n'uburyo kibikorwa bya FARDC ibikorwa. Iyi niyo mirongo ikomeye yatumye igisirikare cya coalition gihagarika ibitero bikomeye kuri MLDP twirwano AFC-M23 babanza batangira ibikorwa bikomeye byo kwigura rimwe urugamba n'abasirikare baje gufasha Kinshasa n'abarundi kurwanya MLDP twirwanaho AFC-M23 mu gihe biri kwemezwa ko M23 na MLDP nabo bari gutegura ibitero bikomeye byo kurinda abasivile muri aka gace ndetse no kurwanya bikomeye cyane Kinshasa no kurinda ibi bice. Igisirikare cya FARDC kizatangiza ryari ibitero bikomeye ngo byo gufata aka gace no kubera kibasha gufata Minembwe mbere yuko kugeza ubu batangiza urugamba rukomeye mu bice byose bitandukanye muri Sud Kivu bigenzurwa na AFC-M23. Nanone kandi